Halo guys, 200 ribuan aja kalian udah bisa dapetin mesin poles profesional dari Zipper loh. Dalam paket kelengkapannya, kalian akan mendapatkan dusbox seperti ini. Kalian juga akan mendapatkan 3 buah mata poles. Seperti ini untuk detail mesin polesnya ya guys. Mesin poles ini menggunakan daya listrik 660 watt ya guys. Dan juga kalian bisa mengatur tingkat kecepatan putarannya. Sekarang kita coba nyalain ya guys.